Très bonne soirée à toutes et à tous. À l'écoute de nos programmes, Gilles Médien change son horaire de programmation pour tous les auditeurs et surtout les auditeurs du soir. En tout cas, n'hésitez pas, cette émission est écoutable et réécoutable sur notre site internet médien.com. Donc, si vous ne pouvez pas nous suivre en direct, pourquoi bien pour les raisons du quotidien, puisque si vous êtes des lève-tôt, en effet, ce n'est pas pratique pour vous, mais la technologie fait que cette émission et toutes celles de Médien sont écoutables sur notre site www.médien.com. En tout cas, nous serons au rendez-vous chaque soir, enfin du lundi au jeudi, de minuit à 1h du matin, avec vous, professeur Mamoun Moubarak Deribi. Professeur, bonsoir. Bonsoir, Yasmine, marhaban. Tout va bien? Très bien, la barakallahu fik. Alors professeur, aujourd'hui une thématique jeune adulte. On me traite encore en adolescent. Les relations entre enfants et parents ne sont pas toujours simples. Parfois certains parents ont du mal à percevoir que leurs enfants grandissent et donc continuent à les infantiliser ou à les considérer comme des ados. Source de conflits pour les uns ou de frustration pour les autres. Comment trouver un juste équilibre? Eh bien on va en discuter ce soir donc. Professeur Mamoun Moubarak Deribi, d'après votre expérience, est-ce que c'est un fonctionnement, une situation que vous rencontrez souvent dans vos consultations? Oui, madame. Le problème de s'adapter au changement rapide de nos enfants, chez certaines familles, ça se passe d'une manière fluide et souple. Mais chez d'autres, il y a des accros, il y a des difficultés. La première des difficultés que rencontrent les parents, c'est la manière qu'a l'enfant qui a atteint 20 ans, 21, 22, de s'opposer, de s'affirmer et de se libérer de l'autorité parentale. Pourtant, ils sont passés par la fameuse crise d'adolescence. Oui. Seulement, beaucoup de familles marocaines, madame, n'intègrent pas encore cette donne de l'adolescence. Ils croient que c'est juste un laisser-aller, que c'est juste le fchouch et que ce n'est pas quelque chose de sérieux. Voyez. Alors, si on devait poser la question différemment, professeur, oui, dans nos têtes à nous de parents, dans notre conception de la vie, pour nous, à partir de quand notre enfant est supposé devenir adulte? Est-ce que c'est le premier travail? Est-ce que c'est le mariage? Est-ce que c'est l'arrivée d'un enfant? Qu'est-ce qui fait que pour nous, eh bien, on va le changer du statut d'enfant ado au statut de jeune adulte? En fait, c'est l'état d'esprit qui doit primer comme repère. Ce n'est pas un fait réel. Parce que accéder au travail est devenu quelque chose de difficile de nos jours. Donc si on prend uniquement ce repère, l'enfant risque d'aller chercher du travail n'importe comment, y compris accepter les petits boulots pour revendiquer ce statut. Donc, pour moi, je recommande la vigilance. Beaucoup de familles prennent ce repère, prennent le repère d'elle atem ala rask. Et Allah hna fouqash غنشوفوك هاز راسك. Et Allah دبر امورك بنفسك باش ما نبقاوش ندخلوك في حياتك. Et cette manière de provoquer l'enfant à prendre l'autonomie, chez certaines familles, ils croient qu'en stimulant, en provoquant, on va l'amener à changer. Ce qui va donner souvent l'effet contraire. Et ça va donner un effet de rejet, un sentiment chez l'enfant d'être mal aimé, un sentiment d'une rupture brutale. Pourquoi j'ai placé le repère au niveau de l'état d'esprit, à savoir au niveau de comment gérer les difficultés de la vie, comment accepter, comment voir son enfant accepter une frustration sans qu'il y ait une déstabilisation dans son comportement. Les enfants moins de 12 ans étaient habitués à se larmoyer, à se lamenter lorsqu'ils sont en face d'un blocage. Ce qui est humain. Ils sont encore enfants. À partir de 12 ans, nous recommandons aux familles
de commencer à travailler sur l'immunité psychique. Qui est المناعة النفسية أنك ما كتبقاش أنت بحال واحد الناس ديال المطافئ ملي كيغوت هو هالعافية أنت كتجي تجري وتجيب الماء. خصنا نتعودوا ابتداء من 12 عام سواء عند البنيات أو الوليدات تكون صعوبة دراسية، صعوبة ما بينه وبين الزملاء ديالو، صعوبة مع نفسه، ما نحاولوش نسرعوا ونتخوفوا ونتخلعوا نقولوا أرى نجري ونفكوا المشكل. الوالدين مساكن الله يحسن العوان كيخافوا فكيسرعوا. المناعة النفسية هي طريقة باش كنثبت ولدي وبنتي ونقول له شوف المشكل هو كاين، عندك صعوبة دراسية ولكن ما بغيتكش نشوفك مغوبش، ما بغيتكش نشوفك مقلق وتخاصم مع اخوك ولا اختك ولا تخسر الهضره مع الام ديالك ولا مع شي واحد. هذه ولي ما مقبولاش. تبقى واحد الادبيات ويبقى واحد الكوردياليتي، واحد الصواب، واحد الطرف مريح في الحياه البيتيه، ولكن انت هز في قلبك هاد الشطنه وحنا ولدي غنعاونوك. شتي لا كنوضعوا الولد والبنت ديالنا قدام واحد المسؤوليه صغيره، انه ما ينهارش لينا، ما يتعودش يسحب المشكل راه ما جايش منه يرميه المسؤوليه على واحد اخر، ونحافظوا ليه على الابتسامه ديالو ونحافظوا ليه على الادبيات ديالو اللي هي ضروريه باش نعلموه يفرق ما بين لا كوردياليتي سوسيال comment être en société et comment gérer une difficulté qui dure dans le temps. بروفيسور، هذه المناعة النفسية اللي غادي نعطيو للطفل ابتداء من 12 سنة، فاش غادي نكونوا كنلقنوها لوليداتنا؟ واش حتى حنايا كآباء كدوز لينا عبر هاد تلقين الأطفال؟ هي بداية المناعة النفسية كتبدا لا قبل 12، هي كتبدا ابتداء من عامين ونص تدريجيا وبشوية كنحيوها ملي كنعلموا الأطفال ديالنا الصيغة التنظيمية، حيت هما في المرحلة الأولى إلا سمحتي نذكروا بسرعة المرحلات. المرحلة الأولى من 0 لعامين المرحلة الانصهارية العاطفية المطلقة، لا ريلاسيون فيزيونيل. هنا كنخليهم يغلغلوا ويتمتعوا فمهم وفباهم وياخذوا واحد الحرية شبه مطلقة، لأنها كتسمح لهم باش يستقروا عاطفيا وكيضمن كيتمكن من بيته، كيحس بالأمان حيث متمكن. فأنت كتكون كتغدى وهو يقدر ينوض ويطلع لك فوق كتفك ويخرج من الطبلة ويمشي حيت عنده 8 شهور عنده عام. ما كنضبطوش وحنا كننصحوا يكون هاد شوية ديال المرح وهاد شوية ديال الحرية ابتداء من عامين ونص. كنبداو نضبطوا في الوليد والبنية وكندخلوه من الصيغة العاطفية الانصهارية للصيغة التنظيمية لو ستاد اورغانيزاسيونيل. ملي غيدخل في العلاقة التنظيمية كيصبح فيه واحد التحبيب وواحد الترغيب وفي نفس الوقت واحد شويه ديال الضغط، انه وضع شيته اسنان في هذا الموضع هو غيرميها لك فوق اللافابو، كتهزها انت اليوم كتوضعها في بلاصتو وكتقول ليه والله ديالك ولدي ها انت فين توضعها في موضعها. مره غادي ينساق في العمليه، مره غيرفض. احنا خصنا نلعبوا الصيغه التنظيميه من عامين وشهرين، عامين و3 شهور، ونمشيو بها حتى ل5 سنين. خصها تنجح في 5 سنين تكون اكتملات. يصبح الولد ديالنا وبنتنا في 5 سنين كيقدر يجمع فراشو، يرتب حويجاته، يهز الوسخ اللانج داك اللباس الموسخ حاشا كيديه لبلاصه النظيف تنظيف، كيولي يعرف يرتب امور الكتب ديالو، الفروض ديالو، يجيري الوقت اللعب، الوقت الماكله، وقت التلفازه، وقت الجلوس مع العائله. كيكون ضبط هذه القواعد في 5 سنين كتكون مستوعبه. من 6 سنين ل 12 عام عندنا واحد 6 سنين هنا ديال الصيغه الخطابيه. هنا فين كيوقع الصعوبه. Comment vous pouvez le traduire, professeur? C'est le stade informationnel. Oui. C'est comment s'énoncer en tant que sujet et comment manipuler le discours et en faire une information. Parce que avant les يكونوا صغار ما تيقولش لك الله يجازيك ماما اعطيني خبز، تيقول لك الخبز الماء، حيت لي سينيفيون باقي الله كيتعلمهم في عامين ونص مازال ما غيقدرش يكون جمله. اما من ابتداء من 6 سنين alors qu'on voit déjà des parents dire dis s'il te plaît, dis merci. لا
خصنا نخليوه راه جاي وقتها، ما نحرقوش لي زيتاب. باردون اكسكوزمون. لقيت اللي كيبدا طفل 6 سنين يبدا يقول خبز، اعطيني خبز هنا، قول ولدي الله يجازيك، قول لاختك شكرا، قول لخوك بارك الله فيك. كنخلقوا واحد الادبيات في الحوار، وكنخلقوا واحد لوبليغاسيون، واحد الواجب ديال الادبيات كيصبح مفروض. فهاد الفرض هذا الاطفال 6 سنين كينفروا منه، فمره كيتقبل مره ما كيتقبلش. شتي بالاحتكاك ديالنا بالصمود ديالنا بلا ما نعنفوهم لا لفظيا ولا جسديا، بلا من نتقلوا عليهم. ما خصناش نديروا واحد الفورماليزم، ما نديروش واحد القاعده قاسيه ديالها كيفاش. لا، خصنا نقبلوا الخطا، ولكن كنبينوا راه حنا شفنا الخطا بعينينا، ما نبقاوش نحكروا. وغتنطلق من 6 سنين حتى ل 12 عام. الوغ بروفيسور، كيفاش هاد لي زيتاب كلهم غادي يسهلوا العلاقه ما بين الوالدين وولدهم ولا بنتهم فاش غيوصل لسن 20 21، فاش ما غاديش يبقى مراهق ومازال ما صبحش ان ادولت او فري سونس دو تيرم؟ صح. فهاد الشيء كيفاش غيساعد على ملي كيوقع سوء الفهم، كيكون واحد مالونتوندو. Le malentendu, il est dans la nature humaine, madame. Il ne faut pas croire ou paniquer quand une maman n'arrive pas à se faire entendre de sa fille ou de son fils. Le malentendu existe. Et je vous donne un exemple. Un enfant, à partir de 13 ans, doit choisir des orientations au niveau de sa scolarité. Qui يكون فات التاسعة وغيدخل الجدال المشترك اللي تما غادي يتفرعوا الشعب أدبي علمي تقني. كاين الوالدين كيتمناو أشياء لولادهم، كاين وليدات عندهم قدرات وعندهم ضعف. الأم والأب تيقولوا لولدهم ولا بنتهم راه تيقولوا لينا في المدرسة عندك واحد المستوى غير خصك تخدم، tu as du potentiel mais il faut travailler. كاين بعض الوليدات اللي هذه الجملة ما كتعني حتى حاجة، فارغة. حيت هما بالنسبه لهم راه كيقراو وكيخدموا. الله يخلي. كتعني فارغه. بوتونسيال شنو كتعني؟ ويفو ترافايي شنو كتعني؟ راه مسكين تيجلس في كرسي وراه تيحل الكتوبه وما كيفهمش وكيسرح ليه دماغه، ما تيقدرش يعقل، كيتعذب. كاين اللي باغي يدير اشياء، مثلا باغي يدير تجاره، وكيكون اصطدام ما بين هذاك الاطروحه اللي طرحتها الأحلام العائلية اللي حلمنا ولدنا وبنتنا يكون طرحات هذاك الرسومات، وما بين الواقع اللي هو عايشه، وقدرة عنده لربما قوية ولكن في هذيك اللحظة هو عنده ضعف. هنا تا واحد ما تيرحم ضعف، كيبداو يحاولوا يفيقوه بكري، دير رياضة، خرج، دير دعم. هو واحد الوقيته في عمره 17 عام 18 تيقول حبسوا عليا هادشي. هنا الوالدين كيدخلوا بصدمه، كيدخل فيه با ودخل فيه مو، ماشي معقول وغتضيع مستقبلك، كيكبروا الامور. فهاد الشاب هذا لما ترحمش في هاد المرحله هذه ديال 13 و14 و15، شتي ملي غيدرك 20 عام غادي يصبح بحال الحيط ساد، ما كاينش فيه باب وما فيش نافذه، ما عندهم منين يدخلوا ليه، ما كاينش منفذ ما كاينش باب، وكيعلي عليهم الحيط. فكيدير هو واحد الحاجز بحال رد فعل ديال كيحمي نفسه بقوه. فهما الوالدين خايفين لولدهم يضيع، يمشي المخدرات او يمشي شي ممارسه مع شي اصدقاء ولا شي حاجه، وهذا خوف مشروع. في نفس الوقت الالحاح ديالهم على اساس يستمروا يسيروا ليه حياته ويوريوه ما بقاش قابل، لانه تحرق وتقرص وتعقر وما تفهمش ما بين هذيك المرحله ديال 13 17 13 19. كيقول لهم انا صبحت راجل، كيوقف لهم في وجههم. هاد المانع اللي كيولي مثلا كيولي حايل ما بين الولد وما بين الوالدين كيقدر يتفاقم. احنا نصيحتنا
ولكن بروفيسور المشكل هذا الى وصلوا ليه شنو كيكون السبب ديالو؟ واش السبب كنلقاوه في لي ستاد كو vous avez énoncé, soit dans le stade fusionnel, soit dans le stade organisationnel, soit dans le stade informationnel. C'est-à-dire la cause, la raison pour laquelle واحد العرق منين جاي هذا العرق بروفيسور؟ كيخصو يبقى حي ويبقى مستمد من الطفوله الصغرى حتى ياخذ الاستقلاليه ديالو. واش كتسميه انت بروفيسور هذا العرق؟ هذاك العرق ديال دائما رحم ضعفه ودائما لقى عليه عذر وما عمرك تحبس المحبه ديالو. اش كيطرا في بعض العائلات ملي تيوقف الشاب هاد الوقفه ديال التحدي ديال صافي ما ندخلوش شغلي بعدو مني، كينفجر باه ولا مو ولا بجوج ضده، فكيصبحوا ما يعطيوش الفلوس باش يركب ولا باش يشري شي حاجه، لارجون دو بوش كيتقطع، كيقاطعوه الكلام، كيبقاوش يتحاوروا معاه، وتيبداو يتعاملوا مع واحد خوه ولا اختو اللي هو ناجح في القرايه كيتعاملوا معاه حسن. شتي راه المحبه. شوف لالا تعودنا انا وياك في البرامج ديالنا نخدموا دائما بالبنيه اللغويه، ستركتور دي سينيفيون. غادي نكتبوا لالا ثلاثه المفردات. غادي نكتبوا المفرد الاول بالعربيه سميتو السلاسه. المفرد نعم لا كنكتب انا كنكتب تفضل لالا. السلاسه برافو عليك. هذه السلاسه. المفرد الثاني الشراسه، والمفرد الثالث الشرارة. متبعك سيدي، برافو عليك. لاحظ معايا، شوف لو سينيفيون العربيه كي داير. السلاسه سي لا souplesse, la finesse qu'engendre une relation d'amour. L'enfant, quand il est dans les bras, le bébé, quand il est dans les bras de sa maman, il lui est docile. هذيك هي السلاسه. ينساق بين يديها، كدير به ما بغات، ترضعو مرخي ليها في يديها، تهزو فرحان بيديها، تعنقو يضحك معاها، سلس، توت سوبل. ملي يضرب عامين وعامين ونص كيبدا يقصح، تعيط عليه ماما يقول لها لا، كتبدا ديك الستاد ديال لو نو. هو effectivement كيبدا بارفوا في موا 9 موا، parfois il démarre un peu tard mais هذيك هي البيريود ديالو 8 mois 1 an كيديماري. دونك من السلاسه غيدخل للشراسه، كيبدا يقمش طفل اختو ولا خوه، كياخذ ليه شي واحد الكره كيضربو، كيحركو شي واحد من بلاصتو تيبكي، تحيد ليه البرنامج اللي كان كيتفرج فيه التلفازه كينفجر، فكيدخل معاك في واحد التصرف اللي فيه نوع من العنف. هذيك هي الشراسه، كيولي شرس. فتما فين كيغلطوا الوالدين كيبداو يضربوه، كيبدا يشد ولده ولا بنته يضرب. تما خصك تطلق عليه الماده اللي كانت في الوقت ديال السلاسه اللي هي المحبه. كيفاش؟ ماشي تميعو. Comment? Dans ce cas-là, face à un enfant qui fait une bêtise, comment faut-il s'y prendre? Vous avez en face de vous un enfant, voilà, de cet âge-là, il fait une bêtise, comment vous allez réagir? Il se met à hurler, à crier, parce qu'on veut changer le programme télé. Un enfant qui a 2 ans et demi, 3 ans. Et il va chercher la télécommande, il la tape par terre, il veut la casser, il va devant la télé et il éteint. Il se comporte d'une manière, entre parenthèses, méchante. Ce que moi je ferai, je vais aller créer une activité que cet enfant adore. سواء يكون ولدي ولا وليد كنتعامل معاه، غندير معاه une activité. غنقول ليه صافي صافي صافي، بغيتي التلفازه وهذا، يلاه نديرو الكره. شي اكتيفيتي اللي كيحمق عليه هو، سواء عنده شي لعبه الكترونيك، شي حاجه اللي الوالد ديالو كيعرفوه تيبغيها. غتمشي معاه لاكتيفيتي، غتضحي معاه لاكتيفيتي، وغتنشط معاه في لاكتيفيتي، وغتعبر ليه على الحب. انت كتلعب معاه وكتشد ليه في يدو في وجهه، كتقول ليه شتي يا بابا انا راه كنبغيك، شتي يا ميمه انا راه كنبغيك، tu sais je t'aime. Alors professeur, est-ce que ça ne risque pas de créer un autre problème, celui qu'il faut absolument une alternative si on veut que notre enfant fasse ce qu'on veut? Par exemple, on veut changer de programme télé.
il va faire une crise, mais il faut lui trouver l'alternative. Est-ce que ça ne serait pas arranger un problème par un autre? D'accord. Le procédé de résolution. Très bien, alors je vous laisse. Alors, au moment où on joue avec lui et on renforce le lien qu'on avait avant, celui d'il y a 2 mois, d'il y a 3 mois, de 6 mois, on le renforce, on le rappelle. L'enfant qui est من الشراسة كيولي سلس كيرجع للسلاسة هذيك الوقيته غتشدو وغتعطيه المعلومة حيت l'enfant il entend, il ne sait pas encore écouter. Regardez madame, quand vous êtes dans une interview avec des gens de la politique ou des gens d'une sphère quelconque et votre interlocuteur vous dit quelque chose. Vous, en tant que journaliste chevronné, comme je vous connais, avant de répondre à ce qu'il a dit, vous allez lui dire, est-ce que vous entendez par votre phrase ceci ou est-ce que vous entendez par votre phrase cela? Vous avez remarqué le verbe entendre? Oui, on n'a pas dit ce que vous écoutez, ce que vous entendez. Voilà. C'est pour ça que entendre devance écouter. Or, nous, quand on s'adresse à nos enfants, étant petits, on veut qu'ils nous écoutent. وكنبقاو نحرصوا نقول ليه شوف فيا اسمع ليا وهي راه كينصت هو راه عنده كينصت بالاحاسيس فوالا فالوقيته اللي غتكون انت معاه في المرحله ليتاب سلسه يعني غيتفتح بار لو جو بار لو ديزير طلق ليه لا فراز واش شتي يا بابا شتي ملي كتسمع ليا كنفرح وملي كتكون كدير لك تصرف كيبقى فيا الحال فما تبقاش يا بابا تصرف هكاك حيت انا بابا راه ما كيبقاش باباك فرحان هو كياخذ في هذيك لانستون لو بونور ديال لا بريزونس افيك لوي le bonheur du fait d'avoir participé et de lui avoir consacré du temps. Ça signifie pour lui une preuve d'amour. En échange, il vous donnera un amour momentané. Quand je dis il vous donnera, ce n'est pas lui. C'est sa petite nature, structurée par son inconscient, va vous accorder un répit, peut-être d'y aller 2 heures, peut-être d'y aller 1 journée, mais vous aurez à refaire cette opération plusieurs fois. C'est ça la structuration. C'est venir travailler quelque chose qui nous dérange chez notre enfant. Par l'amour, l'acceptation de son petit caractère difficile, adik sharasa, et essayer d'activer, hasharara, c'est dans le verbe activer. On va activer le moi, c'est-à-dire la capacité intellectuelle, la capacité de conceptualiser le rapport social. Alors, professeur, est-ce qu'on peut faire le lien entre ça, cette structuration, ce déroulement des choses, et puis notre thématique, jeune adulte, on mettrait encore en ado? Voilà. Le sevrage chez l'enfant est difficile. Le sevrer du bébé, le faire passer à l'enfant, petite enfance, est difficile. Le passage de la petite enfance à la grande enfance est difficile. Encore plus difficile et redoutable, le passage à l'adolescence, parce qu'il y a la modification physiologique. Elle est redoutable, très difficile. Arrive l'avant-dernier stade, passage à l'âge adulte, et là, malheureusement, le sevrage ne se fait pas difficilement que vis-à-vis de l'enfant. Il est aussi difficile vis-à-vis des parents. La maman et le papa ont du mal à admettre, ont du mal à accepter que l'enfant qu'ils avaient chez eux est devenu un homme, que la petite fille est devenue une femme. Socialement, elle n'a pas encore un statut, parce que souvent ils sont encore étudiants ou diplômés à la recherche de travail. Socialement, ils sont encore fragiles. Mais intellectuellement, ils sont matures. Récemment, madame, j'ai reçu un email d'un jeune de 20 ans qui m'a relaté ce malaise. La première des choses qui m'a frappé, c'est une maîtrise du français d'une manière magnifique. Un niveau
estudiantin excellent. Lorsque j'ai vu ce brio intellectuel, la première des choses, je lui ai reconnu cette qualité. Je lui ai dit, tu sais, j'apprécie énormément ton style,